Assalamualaikum dan selamat pagi. Semalam saya pernah post, saya katakan, adakah anda semua pernah melihat post saya yang mengenai semua kompilasi saya mengenai YouTube dan podcast yang saya kongsi dekat Facebook tempoh hari. Adakah ia berkesan? Ini adalah social media, antara social media yang telah saya lakukan, dan saya sangka bahawa apabila saya post ke semua link tersebut, maka saya dapat lonjakan ataupun trafik yang agak tinggi untuk maklumat yang telah saya kongsikan. Tetapi sebenarnya tidak. Ini adalah satu perkara yang amat memeranjatkan saya, sebab saya rasakan kalau sekiranya kita meletak link tersebut, agak mudah untuk seseorang itu klik link tu dan kita akan lihat trafik dia macam mana. Bagaimana saya tahu tu? Sebab saya ada menggunakan tool yang dipanggil Bitly. So kalau Bitly nya link tu kita letak dalam link maklumat kandungan itu, jikalau seseorang itu klik, kita akan dapat mengira berapa ramai yang akan klik. Malangnya tak sampai 2-3 orang klik. Kebanyakannya kosong. Jarang di antara mereka akan klik kepada maklumat mengenai jom pakai IoT ke, startup tip ke, ataupun Selangor FM ke, ataupun sembang santai teknologi. Mungkin di antara mereka pernah mendengar, tetapi mungkin di antara mereka belum mendengar untuk kali pertama. Jadi jarang mereka klik. Mereka kata, okey, bagus, terima kasih, kagum, mantap, mantul dan sebagainya. Tapi sebenarnya tidak berlaku yang apa yang saya sangkakan. Saya berada dalam bidang social media ni sudah agak lama, walaupun ramai di antara tuan-tuan dan puan-puan sendiri tahu bahawa saya adalah dalam bidang IoT, tetapi untuk bermula atau untuk menunjukkan diri kita ataupun untuk memperkenalkan diri kita, social media adalah antara saluran yang amat penting bagi kita di zaman sekarang lah. Jadi social media apa yang saluran apa yang telah saya join lah, semualah. Nak katakan daripada Facebook, Twitter, LinkedIn, Pinterest, blog dan sebagainya, YouTube, macam-macam. Sehingga yang terbaru sekali ialah TikTok. Saya terjebak juga dengan TikTok ini. Jadi akan saya ceritakan bagaimana saya menggunakan TikTok lah. Tapi saya nak akan ceritakan ada 3 saluran yang selalu saya gunakan. Pertama ialah Facebook, kedua ialah LinkedIn, dan yang ketiga adalah YouTube. Yang pertama saya begitu aktif ialah LinkedIn. LinkedIn adalah pada satu ketika bila saya join LinkedIn, tak ramai yang dapat saya connect network. Saya pun terpaksa meminta izin untuk network dengan orang lain. Jadi kita terpaksa orang tu approve. Dan saya lihat dalam bidang IoT pun tidak ramai di masa itu. Susah bila kita search IoT pun tak jumpa. Tapi lama kelamaan apa yang saya lakukan, sebab saya suka membaca. Membaca adalah paling penting dalam social media. Sebab bila kita membaca, paling mudah ialah kita berkongsi maklumat mengenai artikel yang kita baca. Jadi saya selalunya, pada mulanya saya share semua artikel yang saya baca. Dan LinkedIn dia ada kelebihan sikit. Dia sebab bila kita share, kita ada letak share kepada Twitter. Jadi sebab saya ada Twitter account, bila saya share pada LinkedIn, dia akan post kali artikel itu di Twitter. Dan ini membuatkan saya ramai di antara follower akan melihat bahawa saya ada satu niche yang saya share selalu ialah mengenai Internet of Things. Itu pada awalnya 5 tahun, 3-5 tahun dahulu. Ini adalah perkara yang baru pada ketika itu dan ramai saya dapat follower. Sehingga kan follower untuk LinkedIn saya adalah sekarang lebih kurang dari 16,000. Twitter ada lebih kurang 4,000. Dan sekarang pun saya tidak perlu mencari orang untuk connect. Malahan orang yang lain akan cuba invite saya untuk connect sebagai connection dia. Jadi ini adalah kelebihan dia. Pertama, kita share apa yang kita baca. Kedua, apa yang saya lakukan ialah saya akan bagi komen mengenai artikel tersebut. Artikel komen yang pendek itu menunjukkan saya mempunyai pemikiran, our own thoughts about comment about the article.
Dan akhir sekali lepas tu saya akan membuat penulisan sendirilah. Saya akan tulis dalam blog sendiri, saya ada IoT World blog, ataupun saya akan menulis dalam LinkedIn tu sendiri. Jadi saya pun cuba juga dengan YouTube, dan YouTube juga banyak juga apa juga rakaman yang telah saya lakukan saya akan masukkan dalam YouTube. Sebab saya kan ada Facebooknya, Facebook. Jadi gunakan Facebook ini untuk salah satu saluran media untuk memperkenalkan artikel saya yang berada di blog ataupun di YouTube. Bukan mudah juga nak buat YouTube ya, sebab selalunya saya akan buat YouTube tanpa diri saya di depan kamera. Selalunya saya berada di belakang kamera dan saya buat komen dan sebagainya. Agak segan untuk berdepan dengan kamera. Tapi akhirnya terpaksa juga saya lakukan, bahawa terpaksa berdiri depan kamera dan bercakap depan kamera tanpa penonton. Dan YouTube agak baik sebab apa yang saya buat ialah macam ini. Saya lakukan, saya buat FB Live. FB Live di Facebook sendiri. Kemudian saya akan convertkan video tersebut kepada YouTube. Dan saya juga akan convert video itu kepada audio. Saya hantar kepada podcast. Jadi ini apa yang saya perhatikan mengenai pengikut-pengikut kita, follower kita dalam social media. Mereka ni berbagai-bagai ciri lah. Ada yang suka teks, ada yang suka video, ada yang suka video yang jenis macam kelakar, ada juga video yang serius, ada macam-macam jenis. Jadi kita pun tidak tahu bagaimana untuk menarik perhatian mereka. Pernah apa yang saya lakukan ialah saya akan linkkan semua artikel ataupun YouTube channel tu kepada, saya akan copy link, akan masukkan kepada Facebook. Tak ramai yang akan melihatnya. Dan lepas itu saya akan cuba lepas tu saya akan cuba buat FB Live dan lihat ada peningkatan mengenai number of viewers. Tapi baru-baru ini saya cuba juga konten yang sama. Sebagai contoh, konten yang baru ini yang saya post ialah mengenai kerjasama antara universiti dan industri. Kegagalan, kenapa kerjasama ini gagal, salah siapa. Topik ini topik yang sama telah saya rakamkan dalam YouTube dan saya post pada YouTube. The number of views dalam YouTube adalah rendah, lebih kurang daripada 100. Kemudian saya akan gunakan YouTube ini, saya link YouTube saya akan postkan kepada Facebook saya. Pada satu ketika tak ramai juga yang akan view topik ini. Kemudian saya juga embedkan, saya ada satu page video, page yang dipanggil Dr. Mazlan Video dan Podcast. Saya embedkan video tu, maknanya saya ambil raw video, saya upload terus kepada Facebook. Kalau page sendiri, itu pun kurang juga orang tengok. Yang ramainya ialah apabila kita embedkan, upload video yang raw ni kepada kita punya timeline sendiri, Facebook page personal sendiri. Sebabkan personal page ni, ini adalah kawan-kawan kita yang selalu lihat dan mereka akan nampak dalam timeline kita. Mereka lah yang akan view. Dan saya terperanjat sebab dalam masa 1-2 hari saja, the number of viewers untuk video tersebut, video yang sama, mencecah 4,300 views dan berpuluh-puluh share lah, lebih kurang 60 ke 70 shares. Jadi ini menyebabkan dia viral. Jadi saya perhatikan bahawa ciri-ciri untuk post kandungan kepada Facebook ialah untuk orang yang melihat pada ketika itu. Jadi kalau sebabkan dia berada di timeline kita, dia akan appear dalam beberapa hari, kemudian dia akan hilang. Jadi di waktu ketika itulah juga yang sepatutnya kita dapat menarik perhatian siapa yang tengok timeline kita. Kalau kita letak dekat, kalau kita dah ada konten ni, kalau kita masuk kepada YouTube, kita boleh put satu list lah, mereka akan boleh search YouTube tersebut, konten tersebut dalam YouTube. Tapi Facebook ni lain, dia akan appear waktu ketika itu, kemudian dia akan hilang lah. Itu yang saya lihat. Itu adalah rahsia sepatutnya
kita tengok bagaimana ciri-ciri mereka melihat video atau konten kita. Sebab kalau kita buat kandungan yang lama juga 1 jam, tak ramai yang akan tengok. Ini pun saya akan maksimumkan kepada 10 minit. Okey. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.